ke depan dada, tumit diangkat. Regangkan 3. Kedua tangan naik turun 5. Kelompok Sadar Wisata Pokdarwis Desa Ketawang, Kecamatan Gerabak, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah menggelar kegiatan Gerakan Sadar Bersih Pantai di objek wisata Pantai Ketawang, Minggu 6 Maret 2016. Kegiatan yang dinamai Ketawang Beach Day atau KBD ini merupakan event rutin bulanan yang dilaksanakan pada hari Minggu pertama setiap bulannya. Kegiatan diikuti oleh ratusan warga Desa Ketawang dan sekitarnya. Adapun kegiatannya berupa senam lansia, menari, permainan atau game, baksos, dan bersih pantai. Kegiatan itu selain untuk menjaga kebersihan lingkungan pantai, juga bertujuan untuk mempromosikan Pantai Ketawang. Ngasih semangat ibu-ibu Ketawang, dan yang tidak dapat saya itu mensosialisasikan kepada adanya masih ada baksos. Selain warga Desa Ketawang dan sekitarnya, pada kegiatan KBD kali ini juga dihadiri oleh beberapa komunitas, diantaranya Forum Keluarga Mahasiswa Purworejo atau FKMP Universitas Negeri Yogyakarta atau UNY, Komunitas Potret Purworejo, Sanggar Tari Manunggal Purworejo, dan Komunitas MTMA Purworejo. Usai dilaksanakan senam lansia, para peserta KBD juga diberikan hadiah door prize menarik dari panitia. Para peserta yang mampu menjawab pertanyaan langsung diberikan door prize sembako berupa minyak goreng, gula pasir, dan kecap. Pada kesempatan yang sama juga digelar sebuah permainan estafet bola pingpong yang diikuti oleh ibu-ibu dan remaja. Bagi kelompok yang menang juga disampaikan hadiah menarik dari panitia. Untuk memeriahkan suasana, di sela-sela kegiatan itu juga dipertontonkan kelihayan para penari cilik dari ratusan siswa-siswi Sanggar Tari Manunggal Purworejo. Mereka membawakan tari bondan kendi dan tari jaranan. Hal tersebut menarik perhatian para pengunjung karena penampilan tari-tarian seperti itu jarang dilakukan di tepi pantai. Pada kesempatan yang sama juga diserahkan bantuan bakti sosial atau baksos secara simbolis kepada perwakilan mahasiswa yang ditempatkan di daerah terpencil di pedalaman Kalimantan. Bantuan baksos tersebut merupakan pakaian seragam sekolah, pakaian pantas pakai, dan peralatan sekolah lainnya yang berhasil dikumpulkan oleh Karang Taruna Desa Ketawang. Kegiatan diakhiri dengan bersih-bersih pantai, membersihkan sampah pantai yang berasal dari laut maupun sampah dari pengunjung yang datang di lokasi pantai, serta sampah yang berasal dari muara, karena letak Pantai Ketawang dekat dengan muara. Adanya kegiatan ini membuat lingkungan pantai menjadi lebih bersih, sehingga diharapkan akan membuat pengunjung merasa lebih nyaman. Ini tadi dapat juara berapa ini, Mbak? Juara terakhir. Oh, terakhir. Itu tadi ikut permainan apa? Permainan game pindah bola pingpong. Oh ya, ini dalam rangka apa ini, Mbak? Ini dalam rangka KBD, jadi setiap 1 bulan sekali pada minggu pertama di Ketawang ngadain KBD. Ya misalnya kayak Car Free Day, kalau Car Free Day kan biasanya di lapangan, di alun-alun. Kalau ini kita kan punyanya pantai, jadi di pantai sekalian ngembangin desa wisatanya. Ya, terus ini sudah berlangsung berapa lama ini? Baru yang kedua kali ini. Ya. Ini harapan ke depan gimana, Pak? Harapan ke depannya Ketawang ini jadi desa wisata yang bisa memajukan wisatanya. Ya.
Khusus perihal bersih pantai, warga Desa Ketawang telah melakukan bersih pantai secara rutin pada setiap hari Minggu mulai pukul 15 waktu Indonesia Barat hingga selesai. Bersih pantai dimotori oleh Pok Darwis dan tokoh masyarakat Desa Ketawang. Acap kali pelaksanaan bersih pantai ini juga bekerja sama dengan sejumlah komunitas mahasiswa atau komunitas pecinta alam yang peduli terhadap kebersihan pantai Ketawang. Harapan ke depan, objek wisata pantai Ketawang bisa menjadi pusat kegiatan warga Desa Ketawang. Selain untuk mengisi lokasi wisata pantai dengan sejumlah kegiatan, juga diharapkan bisa menarik wisatawan luar daerah untuk datang ke lokasi pantai untuk berwisata. Selain berolahraga pagi, para pengunjung juga bisa menikmati wahana menaiki mercusuar Ketawang, bermain voli pantai, mencari undur-undur, kejar-kejaran dengan kepiting atau hanya untuk sekedar selfie. Ini sedang mengikuti kegiatan apa ini, Mbak? Ini lagi kegiatan bersih pantai. Oh, bersih pantai. Salah satu broker dari FPMB juga. Oke. Ini dilaksanakan setiap minggu atau gimana, Mbak? Kalau sebenarnya dari Ketawang sendiri kayaknya tiap minggu pertama. Ya ini sudah lumayan ya sekarang udah mulai bersih. Oke, terus untuk harapan ke depan tentang kebersihan pantai sendiri gimana, Mbak? Ya semoga orang-orang yang datang ke sini lebih sadar ya, tidak membuang sampah sembarangan. Ya. Kan ada tempat sampah sendiri bisa dibuang di tempat sampah sendiri. Sedang mengikuti kegiatan apa ini, Mas? Kegiatan dari Ketawang Beach Day. Iya, Itu berupa kegiatan apa ini ya? masuk dari jadwal bersih-bersih pantai. Oh, bersih-bersih pantai. Ya, melihat ini situasi ini sampah begitu banyak ya Mas. Jadi kayak nggak nyaman dilihat. Harus sering mungkin dibersihkan supaya pengunjung banyak yang kesini tertarik dengan suasana pantai kan, yang bersih dan indah juga. Terus mungkin harapan ke depan gimana tentang pantai Harapan ini? ke depan mungkin pemerintah Purworejo ya, daerah pariwisata juga itu harus peduli dan tanggap terhadap pariwisata yang ada di Purworejo, khususnya Pantai Ketawang ini. Karena Pantai Ketawang ini begitu berpotensi untuk pariwisata di Kabupaten Purworejo, untuk meningkatkan pendapatan di Kabupaten Purworejo. Pak, ini kegiatannya namanya apa ini, Pak? Kegiatannya itu KBD. KBD itu Ketawang Beach Day, dalam arti kita setiap bulan rutinitas diadakan setiap awal bulan. Itu dengan tujuannya ada untuk para peserta bisa untuk kegiatan di sini, olahraga, senam dan sebagainya. Dalam arti masyarakat bisa berkumpul di lapangan ini untuk melakukan aktivitas di pantai ini setiap bulan sekali. Ini kegiatannya apa saja ini, Pak? Kegiatannya ini di sini ada tadi senam lansia. Terus tadi ada latihan sanggar tari, itu latihan dari putra-putri dari Desa Ketamarejo, sanggar tari, terus bersih pantai, terus ada kegiatan game-game permainan untuk peserta yang ikut di KBD ini. Dengan kondisi sampah yang ada di
Pantai Ketawang ini, tanggapan Bapak sendiri gimana, Pak? Untuk sampah kita memang kita cukup memprihatinkan, tapi kita sudah ada upaya. Dan berarti upayanya setiap minggu sekali untuk intern dari Pokdarwis, kelompok sadar wisata melakukan kegiatan bersih pantai. Diadakan sore setiap jam 3 sampai dengan selesai. Demikian Eko Mulyanto, Bagelen Channel melaporkan.